Claro que sí, estoy comenzando a abrir todos estos paquetes que me llegaron de la aplicación de Wallapop. Si no sabes qué es Wallapop, es una aplicación donde se venden mayormente artículos de segunda mano. Comenzamos con la apertura de este mini paquete. Vean nada más con lo que me topé. Muchas gracias por tu compra, disfrútalos. Se le agradece a este compadre. Y vean esta joyita, Pokémon Edición Oro. Claro que sí, venía un Super Mario World y un Wario Land 4. Quien quiera que seas y donde estés, muchísimas gracias. Aunque sí, la pegatina de los últimos dos, Wario Land y Super Mario, están un poco tocadas, pero aún así son funcionales. ¿Qué te pareció este paquete?